Маршалла ду шуьга, хьоме бераш. Вайн дага ма-дарра, яханчу передачехь вай дийца долийра Эла Тепсаркъин Жоьра-Бабин Жонсаркъе цӀе йолу туьйра. Ткъа тахана шун аьтто хир бу цу туьйран чаккхе йовза. Цкъа хьалха йоццу юьхькаралла йоккхур ю вай. Цхьана заман чохь Эла Тепсаркъи, Жоьра-Баби Жонсаркъи боху ши жима стаг хилла, цхьана йоӀе безам болуш. Эла Тепсаркъ хийсте вахча, ахь Жоьра-Баби Жонсаркъ дӀа а вихкина, ездарийн коч яхь, ша йогӀур ю хьоьга, аьлла йоӀа. ЙоӀа аьлларг дагахь а долуш, Жоьра-Бабин Жонсаркъица хӀонсе ваха араваьлла Эла Тепсаркъ. Шен рема лаьллина воьдуш волчу кхаьршина тӀаьхьаволу Ӏаьржа хожа. Жоьра-Бабин Жонсаркъас эшаво иза. Амма хожин ваша а вац, латаза Ӏийр волуш. Рема лаьллина воьдуш шаьшшинна тӀаьхьадаьлла орца дуй хааделлачу хотту Эла Тепсаркъас. ДӀо вайна тӀаьхьабогӀу Ӏаьржа бода. ХӀун бода бу те? Ма доккха хӀума ду иза. Иза-м хӀумма а дацара. Говрийн да ву иза вайна тӀаьхьавогӀуш. Эла Тепсаркъ, хьалхара рема лоллур ю ахь, я тӀаьхьара орца юхатухур ду ахь, аьлла хаьттина Жоьра-Бабин Жонсаркъас. Ас хьалхара рема лоллур ю, аьлла, рема а лаьллина дӀаволавелла Эла Тепсаркъ. ТӀаккха Жоьра-Бабин Жонсаркъ тӀамна кечвелла тӀаьхьасецна. Герга гӀоьртина говрийн да, Ӏаьржачу хожин шолгӀа ваша. ХӀан-хӀа, Жоьра-Бабин Жонсаркъ, аьлла цо. ХӀинццалц хьан дас хьийзийна тхо. ХӀинца ахь а ца дуьту тхо даха. ТӀом болабе хьайна. О, Ӏаьржа хожа, дог дера а хьо ву, син готта а хьо ву, юьгуш йолу рема а хьан ю, вийна Ӏуьллуш волу ваша а хьан ву. ТӀом айхьа болабе. Жоьра-Бабин Жонсаркъин Ӏад оьзда пха тоьхна Ӏаьржачу хожас. Ӏад озошшехь, нуьйра чуьра хьалакхоссавелла 15 аьрша ирх вахана Жоьра-Бабин Жонсаркъ. ТӀаккха ша юха чу вогӀушшехь, хожин Ӏадан пха кӀелхула чекхбалийтина. Шен нуьйра чу а нисвелла, тоьхна хӀокхо Ӏадан пха Ӏаьржа хожин вешина. Син метта кхетта, говра тӀера чу вахана хожин ваша. Иза тӀехь хилла дина рема юкъа дӀа а лаьллина, цунна тӀера дезадарийн духар а, корта а схьадаьккхина, таьлсаш чу а дехкина, Эла Тепсаркъина тӀаьхьакхиъна Жонсаркъ. ТӀаккха шайн рема лаьллина хӀорш дӀабоьлхуш, юха а Жоьра-Бабин Жонсаркъ волчу агӀор тӀаьхьаьдло санна кӀай цӀока йолу айгӀар. Жоьра-Бабин Жонсаркъас хьожа юккъе и шад тоьхна, юха човхийча, Эла Тепсаркъ волчу агӀор чухьаьдда иза, цунна тӀехула оьккхуш, хӀорда чу бахана. Цу кӀайчу айгӀарца орцах тӀаьхьаваьлла хӀокхарна Ӏаьржачу хожин уггар воккхах волу ваша. Аренаш морташ, лаьмнаш цоьсташ, сел буьрса тӀаьхьаваьлла воккхах волу ваша Жоьра-Бабин Жонсаркъиний, Эла Тепсаркъиний. Юха хьаьжна тӀегӀерташ буьрса бода шена бӀаьрга гича, Эла Тепсаркъас аьлла: «Жоьра-Бабин Жонсаркъ, хӀун ду техьа вайна тӀаьхьадогӀург? Ма буьрса Ӏаламат ду иза». «Иза-м хӀумма а дацара», — олуш жоп делла Жоьра-Бабин Жонсаркъас. «Вайна тӀаьхьавогӀу говрийн да ву иза». «ХӀан, Эла Тепсаркъ, хьалхара рема лоллур ю ахь, я тӀаьхьара тӀом юхатухур бу ахь?» «Ас хьалхара рема лоллур ю», — аьлла, говраш лаьхкина дӀавахана Эла Тепсаркъ. Сеца лаьттачу Жоьра-Бабин Жонсаркъина герга гӀоьртина Ӏаьржачу хожин воккхах волу ваша. «ХӀан-хӀа, — олуш вистхилла воккхах волу ваша. — ХӀинццалц хьан дас хьийзийна тхо. ХӀинца ахь а ца дуьту тхо даха. ТӀом болабе соьца, Жоьра-Бабин кӀилло. Дог дера а хьо ву. Син са готта а хьо ву. Юьгу рема а хьан ю, вийна Ӏуьллуш и ваша а хьан ву. ТӀом болабе ахь, Ӏаьржа хожа», — олуш жоп делла цунна Жоьра-Бабин Жонсаркъас. Ӏад оьзда пха тоьхна хожин вашас. Нуьйра чуьра хьалакхоссавелла кхо 15 аьрша ирх вахана Жоьра-Бабин Жонсаркъ. Юха чу вогӀушшехь, нуьйра чу хиъна иза. Цу хенахь Ӏаьржачу хожин вашас тоьхна пха некха юккъехула чекхбаьлла Жонсаркъина. Хьала а иккхина Ӏад оьзда пха тоьхна Жоьра-Бабин Жонсаркъас дега метта кхетта, хьаьвзина динар чу вахана Ӏаьржа хожин ваша. ТӀаккха шен накъостий кхайкхина Жон-Саркъа. Эла Тепсаркъа, корта а, тӀера духар а схьадаккха хӀокху велла Ӏуьллучу хожин вешина. ХӀан-хӀа, со ваьхьар вац, ас боккхур бац цуьнан корта я цунна тӀера духар, ваьхьар вац со, бохуш инзарваьлла лаьтташ хилла Эла Тепсаркъа. Схьабаккха корта, хӀумма а хир дац, иза-м велла Ӏуьллуш вай, схьа ца баьккхича бер бац. Со динарг охьавоьссича, юха тӀехаалур воцуш чов хилла ву, аьлла Жоьра-бабин Жон-Саркъас. Эла Тепсаркъа хӀуъа хилча а ца тигна, велла Ӏуьллучу Ӏаьржачу хожин вешин корта а, деза дарин духар а схьадаккха. Динарг охьа а воьссина, корта а, духар а хожин вешин тӀера схьа а даьккхина Жоьра-бабин Жон-Саркъас, уьш шен таьлсаш чу дехкина. Юха шена дина ца валалуш висна иза. ХӀан-хӀа, Эла Тепсаркъа, аьлла цо тӀаккха шен тешнабехк дагахь болуш волчу ямарчу накъостий. Жоьра-бабин Жон-Саркъа вехка а вихкина дӀа ас алий, хӀара духар а, говрийн рема а вай ший тӀехьийзаш волчу йоӀе дӀало. ТӀаккха хӀара кхо корта сан нене дӀало, со цӀа вогӀур воций хаийта. Циггара Жоьра-бабин Жон-Саркъа вита а витина, цӀа вахана Эла Тепсаркъа. Жон-Саркъа вехка а вихкина, вогӀу ша аьлла, деза дарин духарш а, говрийн рема а йоӀе дӀаелла. Ткъа хожин, цуьнан вежарийн кортош Жоьра-бабин Жон-Саркъин нене дӀаделла. ХӀумма а дац, шен а, шен ден а чӀирах лехний цо, бохуш, бӀаьрхиш къайлаха куьг хьокхий, дӀадохуш хилла Жон-Саркъа винчу нанас. ХӀорш тӀехьийзаш хиллачу эла йоӀана са кхиъна, Эла Тепсаркъас Жоьра-бабин Жон-Саркъа вихкина ца хиларх. Шен говр-ворда а йоьжна, араяьлла цхьана дуьненна тӀехула дӀайоьдуш, велла Ӏуьллучу Жоьра-бабин Жон-Саркъина тӀекхаьчна иза. ТӀаккха сов дукха цунна йилхина, бӀаьргаш кхоьллина лаьтташ Жон-Саркъин говр а хилла. Жоьра-бабин Жон-Саркъина юххе охьа а хиъна, сов дукха елхарна ши бӀаьрг баьлла йисина йоӀ, цуьнан балийна сов дукха елхарна йоӀан говр. Цу хенахь мичара долу ца хууш, йоӀан кара куча зов аьлла чудоьжна цхьа кӀай ши шай. Иза шена кучара охьаэгадоьлла ахча ду моьттуш, да, ватахьа, кучара ахча а охьаэгадоьллу-кх сан аьлла, куьг хьаькхна, схьа а эцна, иза буйна а даьллина, охьахиъна йоӀ. Цхьа хан яьллачу хенахь шен бӀаьргех хьаькхна цо куьйгаш, ши шай буйнахь долуш. ТӀаккха бӀаьргаш шаьш ма-хиллара дӀахӀиттина. ХьалагӀаьттина, тӀеяхана Жоьра-бабин Жон-Саркъина а хьаькхна цо кӀай ши шай. Ма дукха Ӏиллина со вижина аьлла, хьалагӀаьттина Жон-Саркъа. ТӀаккха шина говран бӀаьргех а хьаькхна цара кӀай ши шай. Уьш бӀаьргаш топаелла дӀахӀиттина. ЧӀогӀа даккхийдеш хилла уьш вовшех, йоӀ а, Жон-Саркъа а. ЦӀа а вахана, и йоӀ а ялийна, ирсе ваха хиъна Жоьра-бабин Жон-Саркъа. ХӀинца а дехаш ду боху и шиъ Жоьра-бабин мерзачу безамца бертахь. Цу тӀехь вай туьйра чекхдолу. Кху туьйранна турпалхоша вайн гайти накъосташна юкъахь тешаме кхочуш хӀума ца хиларна. Ткъа шу, тхан кегий телехьовсархой, Дала мукъалахь тешаме а, ийманехь а кхуьур ду бохучух теша тхо. Марша Ӏойла шуна, Ӏадика йойла, рогӀера туьйранна хан тӀекхаччалц.